Nha povu, en primeru lugar N sta txeu orgulhozu di odja ma grandi maioria sta xinti ma kel-li é óra di mudansa. I intenson é nu prutesta tudu na mesmu dia, na mesmu óra, na Kabu Verdi interu i na stranjeru tanbê. Ka inporta si nos é 10 ô si nos é 10 mil. Nu ten direitu di spresa nos diskontentamentu. Nu skese di partidus, nu pensa na nos papel komu povu i nu djunta para o ben kumun. Pamó alguns algen dja sa ta kre partidariza es muvimentu. Prublémas é txeu na Kabu Verdi i na un vídiu só ka ten komu fala di tudu. Má nu ten ki kumesa pa algun kau. I nu kumesa pa kes prubléma ki é kumun a nos tudu. Nos tudu nu sabe ma kes prublémas tanbê ka só di oji. Pur izénplu, un di responsáveis pa tudu kes ajudas ki bai pa Ilha di Fogu na ténpu di erupson. Un di responsáveis di kes barrajen ki fazedu na lugaris ki dja sabia ma ka ta retén água. I un di responsáveis di merkadu di koku, ki kusta más di un milhon di kontu i ti oji sta la largadu. Família, nu ten 22 munisípiu i tudu munisípiu ten prubléma, seja di ki partidu for. Purtantu, nu larga di fanatismu. Nu ka pode ser ségu a pontu di fla ma Praia sta muitu ben governadu, pur izénplu, ô ma Mindelu sta muitu ben governadu. Aliás, ki munisípiu na Kabu Verdi ki sta ben governadu? Na nha ver, un des é Kaleta São Miguel, São Filipi na Fogu. Es es merese rekonhisimentu pa kel ki es ten fetu. I N ta imajina ma txeu algen ta konkorda ku mi. Ma ka ker dizer ma ka ten melhorias pa es faze. Otu kuza, nu ka pode xinti medu di fala verdadi. I na kel-li, N ten ki diriji un fala pa nhas kolégas artistas. Nu ten un stóriku na Kabu Verdi di sai prejudikadu sénpri ki nu spresa. Só nu faze-l, kel-la ta rifleti diretamenti na nu ser txomadu ou nau pa determinadus festivais. I pur medu, txeu bês nu ta kala. Má kel-la é ka bon. Si nu ten es don, é ka pa nu uza-l só pa nos benefísiu própriu, é pa nu uza-l para o ben kumun tanbê. Na kes óra li ki N ta pensa na korajen ki txeu figuras dja tevi antis di nos. Es ka tinha medu di sakrifika en prol di un ben maior. Pur isu N ta atxa ma nos, artistas, nu pode i nu debe faze más i midjor pa nos povu. Pamodi es kovardia ki nu ten é un di kes fator di nu tene un povu dizinteresadu na pulítika. Pamodi na kabésa di nos povu, pulítika bira sinónimu di kuza di algen spertu ki sa ta djobe benefísiu própriu, kuandu na verdadi un kargu pulítiku é un sirvisu públiku i divia ser vistu komu algu nobri. Un kuza txeu inpurtanti di nu fla é ma povu ka sta li só pa kritika. Anos nu kre partisipa di soluson. Es prutestu é primeru pasu pa diálugu, prinsipalmenti entri nos, ma tanbe pa nu mostra governantis na guvernu i na kamaras munisipal ma nu sta li. Nhos kumunika ku nos na óra di disidi tanbe. Nhos purgunta-nu nos opinion. Pamó nhos disizon ta afeta nos tudu. Ka nhos uza-nu só pa konsigi votu. I agora nu ben fala di nos prutestu. Na prósimu post nu ta ben faze un apelu pa voluntárius pa kordena prutestu na kada ilha i na kada país, pa orienta partisipantis, pa faze kumunikason, enfin. I N ta propõe pa nu bai pa es prutestu tudu di branku, pa sinboliza dos kuza. Un, ma nu kre un diálugu na pas, ma nos povu é konxedu pa ser pasífiku i kel-la ka debe muda nunka. I dos, pa riprizeta votu en branku. En ves di nu absten, nu bai vota i vota en branku. Enbóra na Kabu Verdi votu en branku ka é konsideradu válidu, ma si nu pidi un riforma lejislativa, E pode ser sima na Kolónbia, pur izénplu, undi ki si votu en branku for maioria absoluta, más ki 50 pur sentu, ta obriga ripitison di ileison ku novus kandidatus. Di mésmu forma, tanbê ki nu divia tinha direitu di vota na nos diputadus. kes ki ta riprizenta-nu na parlamentu, en vês di kel-la ser un disizon di partidus. Nu debe uni, ka fika só na prutestu i na krítikas, é pa nu pensa na solusons i aprizenta-s pa sosiedadi i pa governantis. Ka nu intimida família, ka nu verga. Nu bai pa frenti ku es nos intenson di midjora Kabu Verdi. Gósi ki é óra.